Giddose haammata hornyubba hanqaffino Sidaamu daga diru soorro ayyaana Fichee Cambalaalla ayirrisate harancho barrubba calla gattino. Diru baala sanu sanu baala Sidaamu dagara diru soorro ayyaana ayyaanate baara dawe Fichee Cambalaalla dawe. Sa'u lame dirrara koronu fayya kalaqqino ikkonni ayyaana fulle gudumaaleho ayirrinsikkinni sa'noonni. Tayxe ayyaana kayinni baxxino suudinni ayirrisate mootimmate deerrinni babbaxxitino qixxaawo assinanni hee'noonni. Xaphooma Sidaami qoqqowi teessaano, ayirrado Sidaamu dagano, taaxete Fichee Cambalaallate ayyaani Dotteessa lemoonna lemiina mittunni ayirrinsanniha ikkanna dange hattee hawarrora meddi noommo daafira balaxeno ikkiro hawalle ko ayyaanira keeru iillishi'ne yaa baxeemmo. Fichee Cambalaallate ayyaani Sidaamaho baaranna sooreessa ayyaanaati. Fichee Cambalaallate ayyaani hagiidhaokki Sidaanchi hee'rawo yine dihendeemmo. Sidaamuno Sidaami giddo hee'rawo mannino baalunku xaa yannara Fichee Cambalaallate ayyaana umisi asse ayirrisanni leellanno. Hakkii saeenna kuni ayyaani gobbanniha kalqenniha ikke borreessame lowo manni hasi'raahanna harunsaaha ikkino. Ikkino daafira Fichee Cambalaallanke bashshonni roorro gari ayirrisi'rate, iibbadu gari adhate biifinse ninkeno hagiidhine Itophiyanna alameno hagiirsiinse tenne giddono Sidaami ayirrinye luphi assine leellinshe sayisate kaayyo wirro hinge afi'noommo daafira konni albaanni lame diro koroonu korkaatinni Sidaamu qoqqowu gari tantaname hagiidhinoha nafa ikkiro hagiirresi fule xawisate kaayyo hooga keeshshinoti Fichee Cambalaallate ayyaani ledo amadisiisaminohunni xa kayi Maganu Kaaliiqino kaa'leenna Fichee Cambalaallanke Sidaamu diru diro sa'anno kaayyonna yanna daggeenna koroonuno badhera higeenna woleno gufissanno hajubba ajjeenna hala'ladunna hagiirrunni ayyaananke sayisate kaayyo afi'noommo daafira jawu hagiirri macciishshamaoe. Baalunku Sidaanchi giddo kuni hagiirri macciishshamaata ammaneemmo. Kawii ka'ne lowo geeshsha barrura heellara quqquxamma hee'noommo. Quqquxamate sa'ne kayinni uminke qixxaawono assa hasiisanno. Mootimma mootimmate gede assa hasiissannose qixxaawo assitanni leeltawo. Dagano dagate gede qixxaabbanni noota dihuluullameemmo. Daga qixxaabbawori maati yiniro Fichee Cambalaallate annuwa daga ikkitino daafira dagate yaa mittu mittunku manchi dammarame ikkasinni annu annunkunna maatesi ledo amaalame Fichee Cambalaallate ayyaana hiitto sayisaaro baalunku mine minesi qixxaawo assino yee hedeemmo. Tini qixxaawo bunshe hasatenna feyaatenni bushu coyi hee'riro haashshiratenna taashshirate qullaambetenni sainoha akkala diro badhera agurre haaro diro hananfanninna haaro hexxonna haaro kaayyo halchinanni yanna ikkasenni gibbo giwansho gatteenna baxillu bowireenna araaru hala'leenna hagiirru wo'meenna sayinsanni yannaatina tenne loonsanni hee'noonni yee ammaneemmo. Hakkuyi gobbaanni oosichoho uddano soorrinanni yannaati, saadate boole hirranni yannaati, ama hoqqite gamansi'ne balsidhinorono balsidhinowa fushshite jilaho qixxaabbanno yannaati. Cibbiteyohu buuru hee'riro hakko garinni inte hagiidhinanni yanna dagganno daafira amuwahono loosu jawa ikkaata ammanneemmo. Kayi jawu loosi giddo lowo hagiirrino noo daafira hagiirru wolqanke ikkanna hasiisaawore baala wolqa fajjitu bikkinni wonshinanni ha'nanniti xawoho. Annuwuno wedelluno qeecha qeechansa haqqe qixxeessatenni, nafara biifisatenni, xeeore wonshate qeechansa fultannoha ikkino daafira baalunku tennera umisi qixxaawo assano yeemmo wote konne baala hedote giddo woreeti. Fichee Cambalaalla kayinni meessanna meessi maate ledo calla mine cufi'ne intayitano dikkitino. Fichee Cambalaalla Annuwanke anfa dangummonte gede gamba yine hagiidhinanni ayyaanaati. Mejemmerano fiixaari hashshino gamba yine balanxe albaa noohu annu hee'riro annu nafarira annu hoogiro baaru rodoono ikko wosiila baaraho yine nafara hendanni manni nafarira hananfe mittimma kaajjishawo gari mallaada nookki gari wonanni gugurtu heedhuro gunde dangoye gari Hagiirre hardinsanni, afi'nire ledo qamansanni, hagiidhine sa'nanni ayyaana ikkasinni tini mittimmankeno kaajjishawo akate afidhinote. Hatto assina hagiidhina sa'ni gedensoonni yawo cambalaalla ite duuwino manni gamba yee soodo qaaqquullu daye aadde cambalaalla yee hagiidhaa wote amuwuno ledo hagiidhaa wote annuwano ledo tashshi yaa wote gashshine cu'mine hunayite. Hakkuyi gobbaanni yannana barrase agarre mitteenni inte duumboyi manni qeexaa'line, sirbine, oso'line, godo'line, jaallooma ledo hoshsho baxille halashshine hagiidhine sayinsayita ikkiteyo daafira tenne giddolla hawa hasiissaakkihu wona ollaaho mittimma intayi yoommona kayi xa olliimimma dibire gediitena Sidaamuno Sidaama ikkeyokkihuno qote qoteho galaatena. Tenne ikkito giddono qotenkeera Sidaamu budenna afoo egenninokkiha no deamma yaa dikkino. Sidaamimmanna Sidaami balchooma afisate Fichee Cambalaalla wona hanqaffaho ayyaanaati. Mittee assi'ne mittee intayita ikkaseenna hatto ikkaaha ikkiro olluu manni qinaawe olli olliisi garinni mitteennino ji'le hakko olliira Sidaamimmano egensiise Fichee Cambalaallate hagiirreno beehe ledo hagiidhe sa'aaha ikkawo yee hedeemmo. Kuni laqqetenni ajinshe la'nanni coye di-ikkino. Sidaamimma egensiisanna hirate guddayeeti. Mare mare Sidaamu ikkitonna akate woluno adhe halashshaa harawo gede assate hajootina tenneno deammayita di-ikkitawo. Kayinni hakkii sainohunni bashshono adhine dangoommo hawaaxameyohu hee'raa wote, hoongohu hee'raa wote, mine wo'miyosikkihu hee'raa wote, hakkuyirano afi'noyihu kayinse atino hagiidhite saine beenke uynayiti, hatti nafa ikka hoogguro assi'noyiha woshshine ledo intayiti bashshono Sidaamimmate adhine dangoommoti Ficheete balchoomaati. Konne baala hedote worre, giwammoha araarsine, hagiirre batinse halashshine, mittimmanke kaajjinshe akkalu dirinni haaro diro saanke xawinse haaro dirinni kayi haaro mixo, haaro hexxo, haaro lophonna haaro woyyimma diannu annu gari calluna mittimmate dagoomimmate deerrino bero iillinoommo shaenni kaffitinni lexxe kaffi yiino deerrira iillate jawaante alba hige qaafa hasiissannota xaphoomunni Fichee ayirrisate ledo amadisiinse kayinsara dandiinanni hajooti. Konni gobbaanni Fichee Cambalaalla baxillu tenummo geeshsha Fichee Cambalaallate barranna Fichee Cambalaalla ayirrinsanni ayyaani giddo gibbo giwansho heedhanni dendayi. Ayyaaninkeno UNESCO-te borreessaminoho. Borreessami woteno salaame halashshaaho, baxille batisaaho, mittimmanna halamme ledaaho yine kulloyi daafira togoo bude afidhinoti ayirrado dagaatina togoo budino kalqete afi'rinosi tiro lowotena kalqe baala mitteenni gamba asse salaamete woraa bude ikki geya kalqe baala agadhanna rosa hasiissawose kawiino adhite salaamese halashshira hasiissawose yinanni hedonniiti UNESCO adhite borreessitinohuna. Tenne dancha Sidaamimma danchu gari leellinshoyita hunaa gari hee'rara hee'riro hattee baalunku ye'eneemmota ikkitanno. Baalunku hattoo ikkito anfummowa dee'ni yine olleemmotalla ikkitanno. Sidaamu Ficheete yannara giwammolla araarama ikkina wolu giwamaho hee'rarino dendayi giwanshiishaarino diloosamaholla yine hendayino. Xaphoomunni ayyaanu kuni hagiirruha biifinoha dagateno alameteno gotte leellinoha Sidaami su'mano lede seekkaa ikkawo gede mootimma mootimmate widoonni loonsanni hee'noommo loosino hee'riro anna ikkite daga hala'lado looso loossanno daafira tenne qixxaawo hiitto heedhino yine hasaawinsi woteno daga danchu gari nootanna wonanku kayiseemmore baala assatenna jeefisate ayyaanase booreessare hee'riro dagante agadhate qixxaawanya ikkitinota uyitino filiqqishshinnino huwantoha ikkino daafira xaaxe Fichee Cambalaallate ayyaani bashsho bashshonnino baxxino gari, iibbadu gari, biifadu gari Sidaama xa iillinoommo mi'raafenni lede kaffi assaahonna egensiisaaha ikke sa''anno gede jawu ammanooshshi nooe. Konne ikkino daafira baalanka alamete heedhinayiri, Itophiyaho heedhinayiri, qooxeessinkera heedhinayiri, wosinchimmateno daa''ataanchimmateno amme yine woshshinoommo. Togo asse woshshanke Sidaamimma woleho egensiisateeti, Sidaama lossateeti, Sidaami su'ma seekkateeti, Sidaama yaannoha baalunku afawo gede assanna hattoo anfoye daga yaa jawa dagaati yineeti hendayihu, jawaata dagaati yine hendayihuna Sidaami jawaante kaffi asse ledateetina tinino duucha wosincho qooxeessinkera abbitaata ikkitewo daafira doogo adhinayi gari jammarre kaayyo afi'ni likkenni wonanku kayiseemmore baala danchummate hosiisalla hasiisawo. Cambalaalla dawe wo'manna taaluyti ilama baaluyti dawe Cambalaalla dawe Cambalaalla dawe Cambalaalla dawe. Sa'u seeda dirrara Fichee Cambalaalla Sidaamu umisi umisi tantano giddo hee're ayirrise degennino. Ayyaana ayirrisate daga gudumaaleho tintanno yannara macciishshammensa qeexaalunninna addi addi hayyonni xawissanni sa'ino. Sidaamu daga assitino qaraaro sharronni ayyaana Sidaamu daga mootimma safire baandiira qaesira qasire ayirrinyunni ayirrisanno. Fichee giddose haammata hornyubba hanqaffino. Keeru hanqafaanchimma, qooxeessu agarooshshe, biinfillunni timbilinqe ayirrinsanni amanyootino kuri giddo gaamamannoreeti. Ayyaanu Yuniskote kalqete dona ikke borreessami yannarano kuri ha'nura hanqafaanchimma albisatenni amadino. Fichee Cambalaalla taaxeti bashshonnino baxxitinote yeetilla ani hedeemmo. Wo'munku Sidaamino hakko garii hedawo yee laeemmo. Mayiraati bashsho garii baxxitaahu? Umihunni lame diro harinsummokki sa'noommo. Lowonta gooriinoommo. Halchinoommo. Wolqanke alee ikkinorilla holeelna hoongoommo. Ikkina mitto dirono Fichee Cambalaallate hagiidhinummokki sa'a dihasi'neemmo. Baalunku Sidaami togoo hedo afi'rino. Ikkollana kayi hekko kalaqinori allagicho diini dayino daafira hakku kalaqawo gawajjono hedote giddo worre amaalamme sa'no. Hatti baala sa'eenna hakku xiwanino lowo manna gawajjikkinni gatato afi'neenna techo kayinni marro qolle Fichee Cambalaallanke bashshonte gede ayirrisate diggame kaayyo afi'nanni wote goorine quqquxamme afi'nore ikkasenni hakko umisi mitto hagiirre leda. Layinkimeeshshiti bashsho Fichee Cambalaalla Sidaamu ayirrisaahu Sidaamu worroyisi deerri hee'reeti. Techo Sidaamaantilla Sidaamu berono. Ikkona kayinni Sidaama yee woshshamasi, Sidaama Sidaama yinanna afamasi, ledo hee'rawo gobba ledo taale leellasi kaayyo maafante keeshshitino. Maafante keeshshitino daafira mayira maafante keeshshitino yitawo mixonni jawaata sharro assinoyi sharrono baatama hasiissanno waaga baatisiissino lubbote waagi geeshsha. Duuchu manni baatino waaginni kayi techo Sidaamu halchosi hakkaanni wo'mitino. Halchosi wo'mitino daafira ikke egenninokki deerriiti Sidaamu aarreho yaa dandiineemmo. Hanni gobbate Maganu leellisho'ne Biltsiginnu gobbate deerrinni guwae harisiri yannara bashsho co'nay afiinni sae Sidaamu afii Itophiya baalaho qaxxitu siriccite beeqqaancho ikka Sidaamu mageya qoqqowo ikki gedensoonni lophe iillewo deerra leellishshanno. Tini taalamatenna ayimmate hajooti. Ayimmate hajo yinanni woyte ayirrinyu hajooti. Aarraanoota leellishshanno. Gobbate deerri noosi adhamonna uynanni hee'noyisi bayichi meu lamalayina lee biheereseweeti Itophiyaho xa mazagga borreessante afantinote. Lamalayina lee afoo afidhino yaate Itophiyu daga. Lamalayina leewu afii giddo leewu afiilla hasaawamino. Tini jawa kaajjo. Leewu giddora e'ne kayi Sidaami ayimma xawisawo gari mayitaano yinanna afiihu afanna afa hoogihuno afara wo'naalanna kayi maati yinanni woyte Sidaamu afooti yinanna Sidaamu yaanno coyi Sidaamu Hawaasa ofollasi qaagantanna balchoominke budinke uddiranke qodhanke jiro amanyootinke tini Itophiyankonni bashsho Sidaama yinanni woyte Sidaamu isi hiikkaati Sidaama yineenna mitteege mariyo manni kayisana laoommona kushi madirakera Sidaamu sirba fanneemmo yineenna fannoye sirbi woleho. Mayiraati hakkoye sirba Sidaamu hene fanninkeho yinanni woyte afammoommo likkeeti. Techo kayi Sidaama yinanni woyte qaaqquno Sidaamalla yaanno afiyo. Ani lubbo'yara majammaru yanna tashshi yiinoehu 2013 maarote diro Bocaasa lemiina honse daga dagoomu barra ayirrinsi barraati. Hakkoye barra Skylight yinanni hoteelera ayirrinsoyi Hidaari lemiina honse yaate. Paanalete hasaawunni ayirrinsi barra ga'ara barru ikkera lemina settunni hakkiicho ayirrinsoyena hakkuyi hasaawira koyisame mareemmo wote Sidaamu baandiri 15 baandiri giddo mittu Sidaamu baandiri dirame iskiriine nootera hawalle iillishi'ne daga dagoomu barrira yitawo borro afuu afuu shiqqaate giddo Sidaamu afiinni hawalle iillishi'ne daga dagoomu borro barrira yitawoti Sidaamu afuu borreessante Sidaamu baandiri wode sa ani Itophiyu madirakera batinyewa beeqqoommolla seeda diro nona tenne kaayyo majammari yannara Sidaamu Itophiya ikkeenna Itophiyaho hattoo deerri Sidaamu sumudi albaa sae kuni Sidaamuho yinanna beeqqoommo barri umihu hakkoyeeti. Hakkuyi albaanni mararsawo eri Fichee Cambalaallate ayyaana hawalle iillishi'ne yaate Itophiyu Telekome baalunku moobayile angara sokka sayissawo gede xa'mo shiqinsheenna didandaama yine hoolloyinke. Hattoo sokka sayisira didandiitinanni yineenna agurroommo. Assineemmori nookki daafira dishittineemmo ge darajankeeti hakkarattine qolloyinke. Xa teyo xa'mine hee'no fajjinoyinke. Kuri la'nanni wote laqqere lawa. Kurira goowa gorrammayi bire albi manni sharramihuno ayirrinyeho Sidaamimma xabbe leeltara mannu taallammora haxo gottinammora sharramma hee'noommo yaanno wote baateyo waagi koreo hasi'ranniiti. Kunni garinni addi addi barera addi addi dargira Sidaami su'mi woshshamaano garinna iillinoommo deerri ayirrinyinke ajiyoha dikkino. Togoo deerri hee'ne ayirrinsanni hee'noommo Fichee Cambalaalla majammaruuti xaaxete. Konne ikkino daafira lakko hagiirreeti yaa dandiinanni. Sidaamu sharrame qeelle adhi gedensoonni umi yannara ayirrisaano Fichee Cambalaalla ikkasenni qoqqowo ikkankenna ayirranke ayirrinyinke hagiirri ledono lakko ikkite dagginote. Fichee umisenni Fichee Cambalaalla umise hagiirreho. Kuni hagiirri hagiirruyima ledameeho. Lamenta afi'rino Sidaami ikke hagiidhe sayisawo gari baalunku gammanteemmo gede ikka yee hedeemmo. Hakkuyi ledo maxxantawo qixxaawo assitinanni heedhinoyya xa assinanni hee'noyiri maati yaannoha kayissinoyitera ninke widoonni jawa qixxaawote assinanni hee'noommo. Qixxaawonke mayinniiti hanaffaahu? Hiikkooti wosincho adhineemmohu? Ti'i Fichee Cambalaalla Sidaamu ayyaanaati. Sidaamu mine minesi ayirrisi'ranno ayyaanaati. Ikkino daafira Sidaamu Ficheete balchooma agare giwammoha araarse hoogeyoha towaate mittimmasi kaajjishe albaano albisu manni mine mare ite age hattoonni doanni harawoti Sidaamu baalunku mine minesi assawote. Assawore hendeemmo assira hasiissaatano yanna adhine mannu ledo hasaamboommo daafira xa tee afiyokkihu heeraa yee dihedeemmo. Minalbaati wolqa olturo ikke. Tini daga assitaati noowa heedheenna gashshootu kayi gashshootu gede assaawu wosinchu daanno daafira wosincho adhine amanyooti giddo daga riqiwe soqqama hasiissa. Gashshootu dagate soqqamaanchootilla. Dagate jiro amadeeho, dagate su'ma amadeeho, dagate silxaane amadeeho ikkino daafira dagate ayirrinye huwachisha dandiissawo gede millimmo assa agarrayisi daga riqiwe. Kunni gari umi loosi kalanqoommohu maati wosincho adhineemmohu hiittooti yaanno iima mixo qixxeessate. Wosincho adhineemmo wote umi wosincho adhine dargi Gudumaaleho. Baalunku mare Sidaamuno woluno daye hakkooti gamba yaannohu daa''ataahu hakkii saeenna Tophiyano ikko kalqete xorshine iillinshahuno hakko Gudumaaleeti. Konne ikkino daafira Gudumaalu dargi doofaariro doofaarrore leellinshayi. Gudumaalu dargi togoo ayyaanira biife hakko deerri maxxanaha ikka wote biinfille leellinshayi. Hakku biinfilli Sidaami biinfilleeti. Ikkino daafira ayyaana adhineemmo dargi Gudumaale ikkasinni Gudumaalu saiha lame diro wona yinummo gari sainoha ikkino daafira shiimare turujjino doofaariyo. Konne doofaarre fushsha dandiinsayita shuqunnayire shuqunne fiinayire fiine biifinsayire biifinse yanna adhine loonse ayyaana adhate ikkitawo bare assa hasiissa. Kunni gari xaa yannara Gudumaale biifinsayi hee'noyi barru iilla geeshsha lowo geya biifinoha ikke leellawo lene hendeemmo. Hakkono mitiri Gudumaaleho minnayi hee'noyirino noo daafira minnayiri ledo amadisiisame giggilaari no, alba daye duunamino uduunni no, duuchuri hee'rawo doofaarrori no. Hakkoreno baala dana amadisiisate loosooti loonsayi hee'noyihu. Hakko loonsayiri duuchu hajooti nootina ise loonsayi hee'noyi danchummate yee adha dandeemmo. Layinkimeeshshihu wosina koyisate. Mayira mittu ayyaani iibba dandaahu xa jila nafa mine maa'naa manni woshshiraa wote isi gorrire isi qishire annunku gamba yee amaxxiro jilu jila di''ikka. Jilu jila ikkaahu qishidhe ji'linoyihura wosincho abbirittorooti. Duuchu manni jila daye heero jilikki iibbadoho yinanni. Mannu jilakki kayi daa hoogiro jilikki umisira kaso. Kuni shota lawishshinni leellishateeti. Fichee Cambalaallanke jilaho. Fichee Cambalaallanke hakko heedhe iibbado ikkituro Sidaama xawissanni yinoommo. Iibbado assate Fichee Cambalaalla mannu batire daanno gede assate looso loosa hasiisaanke, mashalaqqe aa hasiisaanke, woshshatto sayisa hasiisaanke. Tennera ikkitawota Sidaamimma uddidhinota danchu arrawi woshshinanni woshshatto maastaawoqu garinni kullayi hee'noyita baalunku Sidaami macciishshino yee hedeemmo. Tenne loosiinseenna danchu arrawinni, dancha uddironni, danchu garii Sidaama xawisawo garinni xaa yannara marro wirro hawarro hawarro sayinsana la'nayi hee'noommo. Yuutuubenke iimano noo daafira ku'u ku'urano iillishalla agarrayinkena tini woshshattote baariidi woshshattooti. Tini woshshatto baara widoo noohurano Fichee Cambalaalla kalqeeta ikkitino yinummoro waajju kolishshitena waajju kolishshoho afiisi gari iillawo gede assinayi hee'noyi. Itophiyaho noo daga baalantino affe dagge beeqqitawo gede woshshatto iillitaano. Sidaami manni isinni wona annaho barralla kulli gedensoonni amone woshshinanni dikkino. Ikkona kayi ko barra hosawo Cambalaalla Gudumaaleho togo ayirrinsanni yinannita kullayi hee'noyi. Sidaami dagano affawo gede mine minese ji'lite injise gari qooxeessisera hee'rawo gudumaaleno fulte ayirrissara dandiitawo. Konnirano kayi dagge wolqasootu bikki beeqqitara dandiitawo. Egensiisate hajo loonsayi hee'noommo. Egensiisate ledo amadisiise hattoo manna calla ikkikki hakkii sae leelliro umisi dimqete ikka dandawo mannino leellawo gede assate loonsayi hee'noommo. Konne ikkino daafira wossannantino ministerooti wolu wolu ajandi ledo amadisiisante mitii'mitawori heedhawo, gin ajandu injeennansa qineeticho afidhinori kayi yannansa uute Sidaami Fichee Cambalaalla taaxe tamma digalteemmo yitawo gedii dawarono filiqqissewori noo daafira ministerootu heedhawo yine hendayi, jajjabba ameraareno heedhawo, hakkii sa'ewotino heedhaa dandiitawo xaa geya hasaambayi hee'noommo mitu mitu. Gobba qoqqobba gashshitewori Sidaamu qoqqowi gede roduuwa ikkitewori qoteho noori qoqqowu pirezidaantooti gaamonsa ledo leeltawo gede koyinsoyi. Insano heedhawo yine hendayi. Albano anfoyinte gede lophiluno awalle leellishi'ne yaanno woraqatano tuganni tennera huuro macciishshiisha ale woro gawote umosi mitte iibbabbootinna mitte kaffita hagiirre hatto ikkawo gedeno hakkoye loosono bashsho makiira aeropilaane hidhine lowo woxe fushshi'neetina xawana yeemmo gedii ayirrinyuno ledaa dayino daafira gobbate kalaqantino mitiimmubbarano Sidaamu fulino qeechi umisi Sidaama ayirrisinoha ikkino daafira Itophiyu ayyere hayleno tennera shifaane uytawo gede hasaawa assineenna Sidaama sae dinonke ayirrinseemmo ayirrinseemmo dagaati hajajammeemmo yite dawaro qolteyonke. Kuni baalu Sidaamaho uyinoyi darga leellishawo. Kuni baaluno kayi daye loosu iima hasaawote Fichee Cambalaallanke lowo geya biiffinotanna iibbitinota gaacheenaa'mitinota assawo yine hendeemmo daafira woshshatto kuyi gariiti sayinsayi hee'neemmohu. Sayikkimeeshshihu wosincho adhate daannoha wosincho hiikko gashshi'neemmo, mayi amanyooti adhineemmo, hiittee doogo hinge ha'neemmo, daye mannu tootayyaawe doofarakki gede massineemmo yitawoti umose afidhino komitenni massangayita busule massagonni wosincho adhineemmo. Shoolkiti adhinummo wosincho sa'a doogo marawo dargubba axxeqaale katamankenna qooxeessanke biifinohanna wonano Sidaamu Fichee Cambalaalla ayirrisirawote nafarasi biifisiraa yineeti. Isseetesi balchoomisi giddo nooreeti. Ikkino daafira xa ninke nafari kolishshu wayinni jammare cirrete geeshsha rookkote geeshsha ninke nafaraati. Konne baala qooxeessu qooxeessisira noo daga umisenni biifisidhanno yine hendanniha ikkiro wosinchise daye kayi ayinni aleenni kalqeteno leellahunna leellamawo dargi kalqete daye wosini baaluno kuusamawo dargi Hawaasi quchumaati. Konne ikkasinni Hawaasi quchuma baxxino garinni Fichee Cambalaallate ayirrinye filiqqisawo garinna Sidaamu mi'nanna heeshshosi gara biifino gari leellishawo gari Hawaasi katama biifado assa hasiisawo. Kuwira mixo qixxeessineenna loosu loosamaa leellawo. Hawaasi katamira tsidaat zemecha neenna looso loonsanni hee'noommo. Katamuno wonanni haanjaho. Hakkuyira dargimale uwino qoshaashi baalu hee'riro mannu fule mannu loosaarella ikka kuni gashshootu manna milli asse loosiisate hajooti ikkitaahu. Tenneno mixo amandeenna mitteenge hananfoyi kayi lende co'icha ikkiyo gari biifiyo gari wolu wosini daanno wote hakkaa qole laeeri kae gammataare hee'rawo daafira qooxeessanke faayya ikkiyoha lae tini daga daa togoo bilchaataati togoo biifadooti qachinsa qaensa biifiyote injitiyote yaannota adherawo gede assate konneno mixo amande loonsanni hee'noonni. Hakkii saeenna jajjabba dooggara baandirubba sutama hasiissawo. Woleno baandira labbaari kuri shiimmaadda murmurroyi baandirubba siiwote woxxarreno jawa jawa doogo iima sutama hasiissawo. Kuni loosino mixote amande xa loonsanni hee'noonni. Minaalbaati 2-3 barri giddo loonse iillinshayi ikkeyo daafiralla. Teo illete leelleyokkiha ikkara dandawo. Mereerono beronna imbarra hige sa'ni gari affinoyihona. Hakko gariitilla Faasiku ledo laddame dayino daafirana xa teyoonni jammarre gateyo 2-3 barri giddo mucci assine biifinsayi ikkaana. Togoo kiira harummoro loonsanni hee'noyiri lowore ikkeyo daafira intayiri angayiri jammare loonsanni hee'noyi ikkeyo daafira hakko barra fiixaari hashshano affininte gede richite umose banqo labbiyota dhoonse hakkuyi luulinni biliceessinni umosinni coyi bishate hige jilano ji'lamani richitete yeshiimano fishshi assaalla sargeno assiraawotena. Hakkii saeore biddi assateno amande loonsanni hee'noyirino kuriuu jajjabba eventubba jajjabba hajubba tukuretete loonsanni hee'noyite baxxino gari kayinni konne baala assinanni wote ga'labbote qorre seerikki sayisa hasiissanno. Ga'labbote yineemmo wote tini di budunnate hajooti, di desta hajooti, di desta kaabine hajooti, xa Fichee Cambalaalla Sidaami hajooti. Fichee Cambalaalla mannu asse la'ano gari Sidaamu hanqafa egenneeho, mannu ledo hee'ra egenneeho, amale danchaho, hala'lado mannaati, aarrisiraaho, aarrinsayi mannaati yitawote xa koye 2-3 diro Sidaami gari afamaano. Albano hattoontilla. Mereeroho kalaqanteyonke kaarro 2010 busha ikkitooti. Fichee Cambalaalla alamete borreessini yannara baxillu ayyaanaati yine gunde Fichee Cambalaallate mikiniyatinni mannu mannu ledo gaacama ikke leellaa wote mite UNESCOte sarrazamaa sarraziizate kaayyo afi'rino. Mayira taaga kulliri adadattooti nayti daggawo daafira borreessinayara qidimoneeta worre borreessinoyiha ikkeyo daafira koreoonni UNESCOte yaa alamete donaatine worroyiwaanni shirri yee dirrate hajooti tini. Tini Sidaamaho dirrawo di Ficheete dirritawoti. Fichee wonano manfasetella ayyaanaholla cu'minayare di ikkino. Ise akaalete heedhe dirritaa yaa ikkikki Sidaami mooraale, Sidaami aarrinye, Sidaami su'miiti dirraa. Hatto ikkaokki gede qorophote loosa hasiisawo. Hakkawaro yinummo yannara koye katamaho ikkado ikkiyokki korkaati kae kalaqantiyonna leelleyo malaati mitto diro wo'ma Sidaama shollishe keeshsho. Ameerika hari, wole alame hari, Addis Ababa hari, hakkawaro xaandeemmo yannara mannu ninke Sidaamaho yinanni wote Sidaamu manna shaanno manni, Sidaamu shee togo assawo manni ani xa yaatano shagaggi yaannoe daafiraatilla geduuchu qaangeemmona togoo manni togoo manni togoo manni tawoti lowo geeshshaati ka'eehu hatti daganke lowo geeshsha heeshshi assite daganke mooraale daganke haxo lowo geeshsha heeshshi assite togoo ikkito ayee barrano ikka dihasiissaate. Hattee assate godda'nerono dino gilleseboota godda'nero gilleseboota hajono dikkino Sidaama hakkuyi alee godda'amino dagate gede. Konne ikkeyo daafira Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinseemmo wote aye aleenni daga umise kashshi yaannore ho'lite ayirrissaata ikkiturooti ayirrinyinke ayirrinye ikke sufaa. Wona qoqqowo ikkine ayirrinsanni hee'noommo no mitto kaffitaati. Fichee Cambalaalla danchu gari ayirrinse sa'nummoro daraju iima daraja lexxate. Ayirrinyu aana ayirrinye lexxate. Kaffitu iima kaffita lexxate. Kayinni hattee so'neenna shiimmaadda hajo kae agarroyikki gurkeenyinna ikkaakkiri kalaqame koshshi yiiro hakku miidiyunni alame baala wo'maa wote Sidaamaho shollinye. Kuni ane shollinyeeti eweli shollinyeeti yine la'nanni dikko dagate shollinyeeti. Hattoori kalaqama dihasiissa. Kalaqamaa yineno dihendayi. Daganke umisenni qoqqowo ikkaseno lowo geya hagiirraamete. Fichee Cambalaalla bashshono budeseeti hagiirru sayisa indoom giwameella araarsate ikkina Fichee Cambalaalla mikiniyaati gibbo deedho. Gibbo nafa heedhaha ikkiro bire anje hee'ne gudumaaleho anfeemo wote geerru ee hayeella ola. Jekki gaancete dira soorramara difajjino. Togoo amanyooti daggino Fichee Cambalaalla ikkitino daafira xa iillitino deerri isenni kalqeetano ikkitino daafira gobbano illacha tugge la'aa nooha ikkino daafira tenne ledo amadisiinse Fichee Cambalaallanke sayinseemmo gari koshshi yaannokki gari ikka hasiissanno. Samoone mite mite amma'note minnaraati lawaoena Maganu togo leellisheyonketahu gediita yuutuubete zoortaata mitte ikkito laoomma ani. Fichee Cambalaallate Hawaasa Sidaama kalaqantaa goofo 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 togoota leellisheyoetawota mancho mitte meyaati coodhanno laoomma. Wolu Sidaamino laeo hee'ra dandaa wolu Sidaama ikkinokki mannino la''ara dandaa. Hattoori diikka. Diino hee'ra. Maganu dileellishawo mannisira yitawoti dinoe. Minaalbaati togoore Maganu leellishansari nabiyya ikkitewori heedhawo. Mitu mitu Maganu leellishi gedensoonni ikkara noorella leellishaana Maganu Maganimmasi yakka ti'i Seexaanu iqqideeti. Seexaanu togo assara yinayita leellishawo. Seexaanu iqqide aggaalla xaalla yaate leellishawo. Atina yineenna Maganimmasi demmo hakkoye asse saasara noore xa'me buuxikkinni wona kullire calla haa're fula amanino mayike adhe. Hattoo ikkitootilla ti'inona tee saatera hakkaano ikko Maganuno danchummate tenne akkawaawe gowanya'ata towaatawota baxxewori hee'raakkita manfasaawe alameno taradda'neemmo maalu gede la'nummohano ikkiro daganke akate anfoommo baxxewori hee'raakkitano egenninoommo. Mite mite kayinni minaalbaati Sidaami giddo ikkikki xa hee'noye yannanna qooxeessahono ikko fafe ikkaarrano mannu lowo gobba giddohu gamba yaanno darga ikkasinni wole hasatto afi'rehu luuxe akka yitawo huluullo heedhara dandiitanno. Hattoote heedhuro hattoote lubbo assidhawokki gede assa dandiisaa looso loosate qixxaawo gundoommo. Loonsaa hee'noommohu ninke wolqanni federaalete wolqa geya qinaambeeti. Xa tee saatera federaalete jammare togoo loosira anfoyikki gari afa dandiitawo manatsire addi addi qixxaawo hala'laduuti gobbate deerrino noohu tenne qajeelshaho marroommo widoonni federaal poolise no gobanya'ni yannara la'inoro dafoommo qixxaawo loojistikeeta massaaruuta tekinoloojeeta tekiniikeeta eihu laieho Makiina lawaahu makiinu giddo hee'ne baalare la'nanni kaameri baalu noo gedii qixxaawo tee yannara gobbankera zemenaawe qixxaawooti dagginoti. Kuriuu qixxaawo tenne Fichee Cambalaallate ayyaani ledo amadisiisante ninke qooxeessira xiqimete iima tossaahu. Hakkii sa'neenna assa hasiissawo ga'labbote agarooshshe astamamanye ikkino gari agara dandiissawo qixxaawo no. Gobbate deerri kawi geya noo wolquwa qinaabbe looso loossanni nooha ikkino daafira Mitturi kawaa huluullisaari dihee'rawo. Tenne yeemmo wote wona Sidaamu umisi umisi ayyaana isi agadhaana. Sidaamu hedewokki gari xorre eahu wole bae sokko adhe daannohu hee'riro yaate gari hatteeno xiinxallite la'ao illuwa mangistete gede qixxaabbinoti lowoti noo daafira huluullisaari hee'ra yee dihedeemmo. Minaalbaati huluullisaari sae sae amanyootu ba'ne Lemissale gaamote shoolu, ontu, tonnu, lemuu doogo dowanni yineemmowano mare iillikki woy bero gede woy ga'a gede woy barru barrano ikkiro mitu age agu minenni baata giwe illaafe qaale coyi're Sidaami amanyoote hunaa gedinni mitootu mitu soyenna ale woro dodamate gediiri agarroyikkire hagiirsiisawokkire Tuttugate dandiitawori, wole ilama ledono gaaccankera dandiitawori, wolu mannino macciishshe adharawori, sadanke bushu garinni kayisara dandawo dagate gede. Kuni shiimmaadda shiimmaadda ikkitono heedhara dandiitawalla yine hendayi. Hattoori heedhaha ikkiro wona yeemmo wolquwa hakko darganko mitto mittonka uurrisaareno ikkitawo daafira mokkoreno dianfayi, mokkoreno hakka qaanfeno dianfayi. Konni garinni daga assitawoti mitte ikkite heedheenna daga gashshootu halantu geya Daga gashshootu badhella ikkitu geya gillesebootu assitaare meqoxaaxar qallaal no. Hakkoye qoxaaxxarate mangiste mangistete gede ikkado qixxaawo assitinotaati kayisa hasireemmohu. Lame kuminna tonneho kalaqameeri kae mannuno huluullamaahu hee'rana hattoo huluullono Batidhaokki gede massina hee'noyitawotino wona ka'eyo daafira likkente wona yeemmo ninke tinbitete yee coyi'rawo manni ledono amadisiisame mitu mitu age dimbihuno tugaa qaalaati ledo dammarame alba lamu sasu diri albaa ikkite sa'ewotano abbe ayimurote qaagaahu ledo amadisiisame ninke Sidaama gallatsawo gari Fichee Cambalaallankena Sidaami bude togoohena hee'neenna baxxewo huluullo eaasihu hee'rara dandaanno. Tini huluullo Sidaamaho tirfe diafidhinote kayi huluullama hoonginkero wodanchu. Mayira? Sidaamimma hirraa hee'no. Ati ratto uddanonna woy ratto sagale giddo nafa huluullamihu leella sa'ana adhaa diadha. Gini baalunku adhihuratora dikko. Dikko kiibbitu yaate. Konne ikkino daafira huluullamaahu hee'raakki gede assine loosa hasiissanno. Huluullamaahu hee'raakki gede assine loonseemmo sase doogonniiti. Mitte, olluu olliinkera hee'noommo Sidaami baxille leellinshe Fichee Cambalaalla gutita assine jilanke mittee inte woshshamme hagiidhine hagiirsiinsummoro tenne ge afi'nanniti baalunku halcha. Hattolla assa dandiinummoro hattee halchaakkihu dihee'ranno. Hakko garinni assina qaxxallummoha ikkiro ma huluullamanke wo'munku isi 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 mineno jile woshshate gobba Ficheenta ji'la waasa hidhe baalunkuna hakko deerra iillisha hasiisaonke. Tenne minu minunni baalunku assa dandiineemmore ikkino daafira assinolla yitaati nooe. Layinki meeshshiti hattoo huluullamaahu hee'raokki gede wona yeemmoti akatinke, amalinke, leellinsheemmo coyenna amanyootinkenni dancha ikkiro mannu ge la'aari kaella huluullama woy huluullame hee'reno huluullosi lossanna hay kaphoho yaate la'aari wossaanyete, macciishshaari wossaanyete. Kawii ka'ne ninke Sidaamu leellinsheemmo amanyootinni huluullamawo manni danchumma leellinshummoro huluullosi agurawo. Busha busha gede xiimba busha gede ikkina qaalatta tungana lainkero yee huluullame xiixe huluullosi lossawo. Konne huluullo heedhawo gede assirate kaayyono ninke mittu mittunku Sidaamu anga nooha ikkino daafira baalunku amanyoote agarino gari Sidaami balchooma lossa dandawo gari Sidaamimmankera baalunku ninke annaho. Sidaamimma ayete ewelite nayita dikkitino. Tenne Sidaamimmara Sidaamimma ninketene zammarreemmo likkenni ninketa biifisate halaafinetino baalunka ikkino daafira amanyootenke taaksete giddo, bajaajete giddo, motorete dondanni, lekkate ha'nanni, ange dimbe nafa age dimbaawuno hee'riro Sidaamimma shollishawo garinni assa dihasiissanno. Sidaamimma aarrisa hasiissanno. Tini kaayyote, te yanna kaayyote. Sidaamimma aarrisiinseemmo yannaati tini. Baalunku Sidaama qole macca wore la'a noonke yannaati. Tini ikkito biiffe sa'uro Sidaamimma mittu dare xaano ledde aarritawo yanna. Sidaamimma aarrate giddo ashollaho. Baalunku aarrineemmo yaate. Konne ikkino daafira Sidaamimma aarrisate amanyootenkella biifisira hasiissawo. Sayikkihu huluullamawo mannu huluullosi gudannohu ise giwe nafa woranku shagaggii'neemmoronna busha ikkito heedhaha nafa ikkiro hoola dandiitawo mangiste heedhahota afiro ga'labbote doo loonsanni loosi astamaamaanye ikkinota afiro huluullo ajja olla. Sasenti kayi ikkitara hasiissawo. Mangistete doonni ga'labbote looso loosa hasiissawo. Ga'labbote looso baqete qixxaawo assinoha ikkino daafira huluullisaawori dihee'rawo. Daganke gedeno aju akkali dancha amanyoote leellisha hasiissawo. Hattee kune hasaambanni hee'noommo, tenneetinkuno hasaambanni hee'noommo. Baalu baalunku minesino afino, annuno oososi, roduuwuno oososi, albaano badheenoha. Kunni garinni seejjineemmoha ikkiro bushareno anfanni yee dedeemmo. Mimmiito woshshamme woleno karsine ledo inte ange hagiidhineemmoha ikkiro, baalanka hanqanfeemmoha ikkiro, ledo jille ji'line hagiidhineemmoha ikkirono mittimmanke kaajjita hadhawo wote huluullo gattaalla hadhawo daafira danchumma halashsha, huluullama ikkito ninke huluullammayinke ikkito ajisha ninke uminke anga noota ikkitino daafira tenne kunni gari kaajjishalla hasiissawo. Minaalbaati mitte ka'yooti bire qoqqowo ikkinummo waro na qoqqowoho sharrammi waro qoqqowolla ikkinummoro sa'ao'ne noyi baalankana. Addi addi ejjeettonke xa hulte ikkituti mitu dino silxaane hooggeennaati umonsa sayisse gorrantino. Sidaamimmate, dagate ayirrinyira, dagate mooraalera, shollinye gatisate kunni garinni teyo sharrantino gaamono gille gillete xiqimera sharranteni rositete. Killile duroonsita ikkeemmero buxichu Oromote gobbara ikke hee'ra. Oromo killile ikkitu sajjoo diro. Buxana Amaaraho ikkite heedha. Amaaru killile ikkinku sajjoo diro. Buxana Debuubinni ikkite heedha. Ninkenni Debuubi ledo dammaramti killile ikkitella bire killile ikka duroonsita yaa dikkino. Duroo'mahu annu annu umisi gatenna umisi heeshshora umisi suuqara assawe bicha birre afi'ra dandiisaasi garinni higgaawe doogo assawu xirete mannashinna madireshiitilla duuwa dandiinanni. Killile ikkinohe daafira duumba yaa dikkino. Loosu kaayyo ledo amadisiisame baalunku qaxarrameemmo yine hendoonniha ikkirono killile dagguro qaxarammeemmo yiniro killile haadhe daggu baajeetenna killile ikkate ledo daggu jirolla seekke la''ate. Killile ikkineemmo yine xa'minummo yannara killile uminke umonke gashshineemmo lenoommo ikkina baxxeewo jiro gobbatenni ninkera galchinenke dinoommo hattino di''ikkitaawote. Ishshi killile ikkinummo fajjininke killile ikkinummo gedensoonni jiro beenkayiwa marreemmo wote bikkinkella uninke. Sidaamu kiiro'ne hakkeeshshite qamarete eessinanni wote fulaa dirshi'ne koyeeti adhitine gashshidhe. Dininke callano xa miiraabino fultu hattoolla ikki. Konni mikiniyaati ninkera dagguti mejemmeri diro lamala biliyooneeti. Hakkawaro damoozi onte biliyooneeti bashsho qaxaramino mannira ma gati anga. Tenne taaxe diro 2014 looso harinsa gede dagguti sette biliyooneeti. Xa damoozi jeeje aye yineenna lexxe lamala biliyoone iilli. Wole wole woce ledo. Ishshi. Anga noo mannira bedeende damooza sane sajjiiha macarashu tonaa laanki agana isi baante anfaayinso dianfayi yinayi giddo hee'ne xaano loosu nookkiha loosoho mannu hogeenna qarrammoyikkiha manna qaxarre looso kalanqeemmo yine ha'ne batinye mitte lame biiliyoone xaano woce lendummoro bire qaxarame noohuno xa qaxarrihuno mare gimbooti sane akka damooza hoogate gobbaa baalunku Killile ikkinoommo daafira daggino jiro wo'munkura mine mine beenkeena iillitaata dikkitino. Wole doo kayinni loonsanni dargi manna hasi'rannohu hee'riro hatteenni buxuxxunfe manna qaxarano cufo dikkitino. Lemisaale niro killile ikkinanni hee'neenna diru giddo 10,000 rosiisaano dimittu diri qaxarre sa'no. Hattee rosiisaanora 306 miiliyoone dirunni damooza woce assino. Taaxe. 360 miiliyoone. Xeenu ogeeyyenna wole wole Debuubi qoqqowi dagguta gamba assineenna qaxarroonihunni mitte biiliyoone damoozu woce ledino. Sidaama yinanni qoqqowira. Konne assine sa'noyi xaano looso hasi'riwa hospitaale fanneenna dottore hasiisiwa, timirtete mine fanneenna astamaare hasiissuwa, biiro wonanni noolla lendaayitino heedhuro hattee giddo sarraatenyu hasiisiwa danu danisi garinni mannu qaxaramaalla diqaxarama yaano dikkino. Kayinni manna baalanka qaxarre gundayi yaano dikkino. Tenne afanna busula hasiissanno. Xaa yannara xa difaffino mashalaqqe afi'rate mulella hee'noommo. Oromote qoqqowira dowwolle qaxarrenke yaanno mannu hanni xa'mino. Amaaru qoqqowira dowwolle hanni xa'mino. Insawa togoo xa'mo uurrisseehu sasu diri albaanniiti. Uurrisseehu yaa kayi mannaho looso dikalanqanni yaa dikkino. Mannu qaxarama calla looso kalanqanni doogo ikkitinokki daafira qaxaramara dargu hee'riro qaxaramaho maastaqafshiino fitaawinetu qaxarama. Hakkuyi gobbaanni kayinni noohuno loose hee'ranno injoo dagano beetesebeno hakku looso hasi'ra amadino mangisteno qinaabbe loosu injo kalaqqonayti axxaqalla gobbateno worroonni ragaati. Qoqqobbano konni gari adhite loossanno ragaati. Wona yeemmo qoqqobbano togoo hajo sasu diri kawa qaxarrate ikkikki looso kalanqanni doogo hadhanni loosono kalaqqanno danuno loosanno looso kayinni inshikki afi'niha injiha meessano assambe qineessi'ne loonsanni jirote giddo jiro galchi'na meessano tawaanaye ikkine xaqqa'minanni hee'noonni harinsho hala'ladunniiti nooti. Lame sasu diri albaanni kunni gari sa'u qooxeessira xa tini xa'mo xa'mo dikkitino. Mannu rose agurino hakkiido. Ninke qoqqowo ikkinoommohuno xaa ikkino daafira togootano xa kuyi ka'a duqqine dianfeemmo taoti baajeetete anje ka'ne darsaa doogotinewa dangoyi daafira majemmari yanna qolla hee'noyi dabaro ikkasenni manna egemmama gibbino. Manna egemmama gibbino injo heedheenna baalanka ninke qaxarre gundoommoro isi fooliishshote lagga gasono mayira ba'neemmo? Qaxarameena sa''aasiha ikkiro roduuwankeeti mitu dioosonkeeti. Fiixu oosootilla. Fiixu baalu ba'noommohu qaxara gibbine yineenna gibbo banxeetini injallo hogeenna. Konni garinni xaano amada hasiissaahu qaxarra hee'riro qaxarammayilla. Qaxarammayi wotella kayi baalanka maassante daatto ei yineenna e'nayi nookki daafira heewote ikko fitaawe ikko fiixa qaxadhaati uurrito. Ila qaxadhaati uurrito. Heerihu heerihu fitaawinnatu roorihu sae heewisame adho. Ku'u kayinni wole ammaaraaceno la'u. Xa qaxaraminohu baalunku dureessaho, ki'ne qaxarantine gaazexenyootanni. Baalunku mine baalunku makiina afidhinoyi sa'eenna'ne heedhinoyi wolootuno hatto ikkino daafira qaxarammanni doogo callano dureessa assitawo yaa dikkino. Qaxarammanni doogo callano heeshsho woyyeessitawo yaa dikkino. Qaxaramikkiino loose heeshshosi woyyeessi're batinye mannaati. Qixirete gobbaannino loonsanni maske zarfe batinyete. Hakko gari loose heeshshosi woyyeessi'rannohuno lowo manni noo daafira xa yineemmota looso kalanqeennano qamasa jammarinohuno la'nanni hee'noonni daafira egenno hakkaano injo hala'lita hadhuro mannu coommisi balle gao taaxenni lamala settu diri kobilistoonete hatto tamaariyo manna gamba assine addaraajja'nanni yanna kobilistoone kartine koye kincho doogote seesallicha kartine yinanni woyte kinna afale'nera ganne yite hakkaro mannu qolaaho kincho docambaraati rosoommohu. Kinna afale'nera ganne ninke hatto tini yineenna hakkawaro hattee coyira gadado. Baayye giwu gatanna ishshi kayateo baale makiina. Xateo kobilistoonete maabari giddo fushshinanni woyte kokke qalxama aguragi. Mayiraati hatto ikkawo yinanni woyte qamase laino daafiraati. Yinanniri haaro ikkawo woyte wosincho ea hoogara dandawo. Qas beqes kayinni assinanna coommiro mannunku diagudhawo. Duucha doogonni kayi looso kalaqalla hasiissawo. Tenne assinayita ammanamate gobbaanni Fichee Cambalaallate ledo mayi xaadisaasi xa ko coye? Fichee Cambalaalla Sidaamu diru diru soorrooti. Hattee ikkite heedhe Sidaamu hagiirreeti. Di Sidaamu hagiirre xa xa Itophiyu hagiirre ikkino, alamete hagiirre ikkino. Wole doo kayi Sidaamu ayirrinyeeti. Ayirrinye Sidaamuha xawinsanni dargaatina konne coye amanyootunni sayisira hasiissanno yineeti ledo giwanshiishaari mitturi dino. Diaarratto ati Sidaama aneha looso'linoena yiiro Sidaama be shiima assa. Sidaama shiima assine ninke aye ikkine. Wole doo higgete gari la'nanni woteno wonjale ikkawo daafira xa'misiisawolla. Hendeno assineemmono didandiine. Wona yeemmohu shiimmaaddu addi addi fillaagoote afi'rino fillagootesi xawisa hasi'riro xawisate gana inqisqaase assikki balaxe afamaa daafira xawisa dandawo iddile nafa dino. Beebbate wo'naalle wolu soyenna soqqamme hattee doogonni lame sase barra usuramme mayira garafamme fulleemmo? Ikkino daafira umihunni ati Sidaancho ikkoottohu baalu Sidaami ayirrinyira uurri. Fichee Cambalaalla Sidaami ayirrinyeeti. Sidaami daga ayirrinyeeti. Sidaami daga ayirrinye booreesse, Sidaami ayirrinye hune, Sidaami su'ma hunne afi'neemmo xiqime gattonke. Tini Desta hajo di''ikkitino, tini kaabinete hajo di''ikkitino, tini ikkeyo budune hajo di''ikkitino, tini gillesebete hajo ikkikki tini Sidaami hajooti. Sidaami hajo iima, Sidaami hasatto gobbaanni, Sidaami ayirrinye ajishawo garinni assinanni loosi baalu shollinyeho. Sidaama shollishate. Sidaamuno teera difajjawo. Tenne Sidaamu ledo qaccete qaccete ge hasaambi yannarano Sidaama ani agadheemmo yiino. Digaafe badhee heedhukki cancine marrayewino dino. Waagadhe gate gobba tenne assara kaye ka'aahu soyaannohu dihee'raa diyeemmo. Soyaannohu no. Soyaannohu umisino dicancawo. Cancisharalla soa. Soyeenna soqqame cancano dihasiissawo. Alasfallaage waaga baatano dihasiissawo. Sidaamano shollisa dihasiissawo. Aadde'ya Sidaama ikke. Shiima geya tenne hegersitine la'e. Mukkurriyoori nafa hee'riro yannaseranna wole bayicho ikkiro woyyawo. Sidaama kibire kisaakki gari anta tewo jammarre silxaaneteno hoolleennae gille'ya jolle ikkita Sidaama dikisa. Sidaamu ayirrinyilla kisama hoogiro lowota dixissanno. Sidaamu ayirrinye kisa, Sidaamu hasatto qorxisa, gobbate deerri Sidaamaho shollinye abbawo coye, alameteno wona Sidaamanna Fichee Cambalaalla la'noyi gara lao soorre shollishaa coye, Sidaamu kaffita dirrisawo coye kayi lubbote hee'ne assinammora dachine. Konne ikkino daafira baalunku Sidaami qansichi, Sidaami giddo teessaanonna Sidaami baxillaano baalano Fichee Cambalaallate ayyaani wogarosi agarino garinni, biinfillesi agarino garinni, ayirrinyesi agarino gari, Sidaamu su'ma gotti assawo gari, dammaqe saao garinni baalunku dirshankella fula hasiisawo ikkina hakkii baxxinori heeroonkenke yaate hasireemmo. Axxiqallaye kayinni xa assinoyi qixxaawo ani Fichee Cambalaalla ko dirita iibbado ikkewo gari, baxxewo gari, mannuno bashsho roorro gari daanno yeella hedeemmo. Daa dandiisaa looso loonsayi hee'noommo. Affini gede miidiyaho wona kulummo gari woshshinayi hee'noommo. Xorrine ewelo ewelo yinayi mannuno woshshinoommo. Qooxeessuno mannu xa wonanku yineemmotano woleno dammadhe xooqante roore hagiidhe timaano daateno hasattono xa balaxe hoteelubba amadino gara la'neemmotano darga amadano gara la'neemmo woteno mannu daaeteno yee daa''atateno gangalatateno duuchu manni eano. Tini ikkito umise hakko heedhe ninkera lowo kaayyooti. Diegensiisa callate, egensiinseemmohuno diayirrinye callahooti. Egensiisate giddo tirfuno no, ayirrinyunnino lexxinohu wolu no. Batinyu manni kawe gede yaa batinye turiste daggulla yaate. Gobbate giddotino gobbate gobbayiditino. Batinye turiste dagguro farshate hasi'noommore hidhitawo, hasi'noommore ittawo, hasi'noommore aggawo, mi'noo mine galtawo dikkote. Dikko kayi jirote. Sidaamira jirono tenne aggaxxame daggawo yaate. Jiro abbi'neemmo gari, dikko halashshi'neemmo gari, tenne aggaxxame daye hagiidheehu xaano te'ee fiche agarikki hakkuyi kawano daanno Sidaamira. Danchu amanyootiilla adhinummoro. Sidaamano danchu garilla leellinshummorona xaphoomunni Fichee Cambalaalla lame sase coyibba woyyino gari Sidaamaho kaayyo kalaqqaata ikkitino daafira dikkote doo dikko halashshitaata, ayirrinyu doo ayirrinye kalaqqaata, egennamate doo Sidaama egensiissawota, Sidaami daga kayinni bashsho halchitaa keeshshite hagiirreseno hagiirre assitawota ikkitino daafira Fichee Cambalaallate ayyaani ninke baalunku Sidaami ayyaanaati. Sidaamu baalunku teera wolqanke utu bikkinni mininke kayinse, maatenke kayinse, mine fichaate kayinse, ollaankeno woshshine ledo fichaate kayinse, gibbo giwansho hanse hunne araara halashshine kayinni hexxo mudheehurano berohu bero saino, bero riikka hexxo mudhitooti, ga'a wole barraati. Sidaamu haaro miraafira sa'ano, haaro diro sa'ano, haaru diri giddo haaro kaayyo no. Konni garinni meessakki fattashshe bero soroottore taashshidhe jawaatoottokiro jawaante ledde haaro kaayyo halashshite horonsi'rate baalunku qixxaabbe yitawotalla halashsha hasiissawonkena. Xaphoomunni kayinni Fichee Cambalaallate ayyaani biife sa''awo gede wo'munku Sidaami dandaaminkerenna ninkewa agarranni qeecha baala gonxummokki galle fullo yitawotino xaphoomu sokka'yaati. Ayyaanano Sidaamu balchooma gotti assino garinni hanqafaanchimmasi agarino suudinni sadasino qorowino gede asse ayirrisa wo'munkuwiichi agarantanno hajooti. Sidaama tashshi yoo taate taate Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te anino hagiidhoommo wona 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 Fichee qarichonke ikkitu alamete dona Sidaama tashshi yoo taate taate Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te Itoophiyaa hagiidhootto wona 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 Fichee qarichonke ikkitu alamete dona Sidaama tashshi yoo taate taate Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te Itoophiyaa hagiidhootto wona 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 Fichee qarichonke ikkitu alamete dona Ore faarote qeeraalu darga hanshuluulleeti seenninke anga albu hayshatto maakkete shae fiixaariya warro huluuqu qae borreessanteenna UNESCO-te Sidaama tashshi yoo taate Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te Fichee diruiti saneki rayti kegeloo fiinxee dhalooti rayti Xiddanna caacoo murtee humtawooti haaruu diriraa keeree bultawooti borreessanteenna UNESCO-te Sidaama tashshi yoo taate taate Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te. Sidaama tashshi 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 yoo taate yoo taate qarichoo Fichee Cambalaalla borreessanteenna UNESCO-te. Fichee Chambalala New Year Festival of Sidama people is inscribed on the representative list of the intangible cultural heritage of humanity and that decision adopted. Yoo hinaati arichoo fichee cambalaala barreessanteenna yuuneeskoote Itoophiyaa hagiidhi tashii tashii yootu wona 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 qarichoo fichee cambalaala ikkituu alaa metee donaa. Alkatee donaati sidaama tashii yoo hinaati fichee ayyaaninke barreessanteenna yuuneeskoote haruu dirisooro sidaama tashii yoo hinaati sooreessu barrinke barreessanteenna yuuneeskoote gumisillee mose sidaama tashii yoo hinaati diruu marroo hinge barreessanteenna yuuneeskoote takkan loficheera sidaama tashii yoo hinaati keeruu illishinke barreessanteenna yuuneeskoote. Adonna buruiti sidaama tashii yoo hinaati godolee luluiti warreessanteena yuuneeskoote eedoo dira dirte sidaama tashii yoo hinaati faaro kaddannoti warreessanteena